Guardare che tu in panchina adeso un minuto. Tanto. Vai, sì, vai! Dai, corre! Bravo! futuro.